Ngokuqhambuka kwentsholongwane ye-corona kweli, isebe lemisebenzi yoluntu neziseko zophuhliso lisebenze ngokukhawuleza ukubiyela umda iBeitbridge nanjengoko kuxhaphakile ukuthubeleza kwabantu bengena kweli lizwe ngongekho mthethweni besuka kwilizwe laseZimbabwe. Eli sebe liwenze ngokukhawuleza umsebenzi wokufaka ucingo kulo mda kwiinzame zokunqanda ukunwenwa kwe-COVID-19. Kodwa emva koko kuye kwakho ingxokolo, nto leyo ikhokelele ekubeni kuvulwe uphando. I-SIU ixelele iSkopa ukuba bekukhunyao lwemfene kwinkqubo elandelweyo ukhutshwa kwale thenda kwaye zange kulandelwe nezicwangciso ekuvunyelwene ngazo ekuqaleni. Ukanti kukwafunyaniswa ukuba olu cingo olufakelweyo alukho semgangathweni kwaye abantu bebenokwazi ukuthubeleza kulo. The fence is no fit for purpose and current payments in this regard may already be regarded as fruitless and wasteful expenditure. Unkosikazi De Lille uhlatywe imibuzo malunga nendima yakhe kule thenda. If there's any evidence that I have personally benefited from this particular tender, then please you must bring the evidence. I-SIU ithi akukho nto ibonakalisa ubugwenxa ngakulomphathiswa. In the report that was handed, there is no finding against the minister. Kusenjalo ngamagosa 14 afunyaniswe nebatha kwaye kufunyaniswa ukuba inkampani efumene le thenda ikhethwe kungalandelwanga imigaqo efanelekileyo.